Okay. Es ist Geburtstagswoche. Der Samstag, meine Tochter Sophia, kennt ihr, wird 13, einfach Teenie. Das heisst, für mich, ich bin jetzt ein 13 Jahre Vater. Aber ich bin jetzt das Geschenk abholen. Ein Geschenk ist im Rucksack. Ich sag dir jetzt nicht, was es ist. Und jetzt bin ich da in dem Dorf. Niedergersten, glaub's. Und da hat es eine Burgruine mit so geilen Statuen. Wow, das fühle ich voll. Das kann ich mal erkunden. Ich habe eine Stunde Zeit, bis der Bus fährt. Jetzt, das spüre ich jetzt voll. Es ist Montagmorgen. Die Woche von Dresden fängt an. Die Sonne ist da. Und darum ist alles klar. Ja, da würde ich sagen, eins, zwei, hopp, los geht's! Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out. And if you got it, go get it and share it around. Give love, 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 love to everyone. Have love, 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 love. Ich meine, sind wir ehrlich, du wärst schon ein enttäuscht gewesen, wäre ich nicht schauen, oder? And make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter, it's just they're hanging out. I see it in Mum, I see it in Dad, I see it in my friends, and I am so glad we have love, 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 love. For everyone, give love, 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 love. And make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Das war der feste Loch. Feste Loch. Also, eben sage ich doch, feste Loch. Ha. Und das, ah, die wunderschöne Oberwallis. Und die Burgruine. Unter der Burg durch. Ja. Schön ist es. Und das ist die Joli Schlucht. Mega. Selbst Glück habe ich. Ich habe gar nicht gewusst, dass ich gerade gesagt bin. Ah. Oh, herrlich, herrlich, herrlich. Schön krass, was Wasser so alles macht. Lately, I've come to realize that fluff is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be. And it's time to set all this fluff free. So fluff into the sky, fluff into the land. Dienstagmittag, 13:13 steht auf der Uhr. Und ich gehe jetzt den Gregi holen. Also den Odin. Ich glaube, ich darf nur auf Gregi. Sein ursprünglicher Name Odin ist schon heftig. Oh, warum ist der jetzt im Mund gefunden worden und gehalten worden? Leck, schau mal den Ausblick an. Gefunden worden, ja. Ja. Und dann haben sie den vorherigen Besitzer angerufen, weil die haben ja einen Chip, so eine Nummern auf der Ohr. Und da, ich habe ihn natürlich informiert. Sehr transparent in allem, nicht nur da im Video. Ja. Und jetzt ist er gefunden worden im Mund. Ich habe drauf gegangen und geholt. Wer weiß, vielleicht finde ich die Freya noch auf dem Weg. Schön wär's. Wir werden es sehen. Zum Glück ist schönes Wetter. Ja! Ja, während der Colin die zwei Geissen abholt im Munt oben, habe ich den Auftrag gekriegt, den Stall sicher zu machen. Also ich weiss jetzt nicht, welches von beiden das die bessere Aufgabe ist. Die beiden Geissen da oben abholen oder den Stall sicher machen. Ja, ich habe mich mal ausgerüstet mit ein paar Sachen. Und jetzt fangen wir mal an. Heute Morgen bin ich sonst noch fleissig gewesen. Jetzt habe ich alle Solarpanels angeschlossen an einem. Das heisst, kürzere Tage, dafür mehr Strom in der kurzen Zeit. Ich habe Pilzhügel jetzt fertig für das Jahr. Und Biggen. Ich habe nicht alle gewachsen, Etienne. Ich tue noch Blachen zudecken, alle zusammen, mit oder ohne Wachs. Ja, da bin ich fertig, Haken gesetzt. Jetzt ist es Warten und Tee trinken. Und Odin holen. Hahaha! Dienstagnachmittag. Sie sind beide wieder vereint. Wir sind vereint. Ja, es ist ja so. Gute Nachbarn habe ich. Ja, ich kann sie dir nicht zeigen. Viele Leute wollen nicht ins YouTube, wie da Freya und Odin. Also nein, Freya und Odin haben ja gar keine Wahl, ich mache es einfach. Aber die meisten Leute wollen eben nicht unbedingt ins YouTube. Darum kann ich euch leider nicht alle zeigen, wo ich mir über den Weg laufe. Ja, aber gute Nachbarn habe ich. Und ja, ein zumutendes Wort habe ich bekommen. Und zwar, wenn ich es mit Schwarzhalsgeissen irgendwann im Griff habe, dann habe ich jede Geiss im Griff. Wie die Schwarzhalsgeissen, darum hast du gesagt, oho, selbstversorgen. Hat der naturbelassene Selbstversorger auch geschmunzelt und gesagt, oho, Schwarzhalsgeissen. Und jetzt weiss ich, Schwarzhalsgeissen, Premier League von der Geissen. Und wenn man die im Griff hat, dann, ja, dann habe ich etwas im Griff. Darum bin ich motiviert, umso motivierter. Aber ich möchte noch eins sagen. Danke, dass ich sie dürfen daheim nehmen. Danke. So, Dienstagabend, überall mehr zu, noch mehr zugemacht, alles zugeschraubt, die Tür geflickt, wo da Odin letztes Mal draussen ist. Jetzt Odin und Freya sind drinnen. Ja, sollte gut sein. Sicher bis morgen. Sicher bis morgen. Aber morgen machen wir noch mehr zu. Wir haben noch mehr Ideen, weil eben, gell, Geissen haben sie in sich. Und darum, jetzt müssen wir einen mehr drauf trumpfen. Gell, Claudia? Wir lassen uns nicht unterkriegen. Nein, sehr nicht. I fluff all over you, well, I hope you understand. The thing about Mittwochnachmittag. Heute Morgen hatte ich Schule gehabt. Da hinten oben sehen wir meinen werdenden Kompostbereich, da oben der Stall. Und meine Damen und Herren, darf ich euch vorstellen, das ist Helen und das ist der Pico. Das ist die Mami von der Claudia. Und sie hat es im Fall geschafft, da oben. Das heisst, alle anderen, die die Helen kennen, ihr habt null Ausreden mehr, weil die Helen hat es geschafft und ihr wisst alle, ihr seid besser zu Fuß als sie. Ja, so ist es. Love, love, love. Willkommen in Trieste. Wir haben es geschafft. Ich muss sagen, ich bin gerade ein bisschen zufrieden mit mir selber. Ich habe heute Morgen die Weidesysteme umzont. Ganz allein. Da hinten ist mir jetzt der offene. Das verbinde ich jetzt da mit dem geschlossenen. Für das habe ich jetzt aber Claudia müssen anrufen und sagen, kannst du mir bitte helfen, weil der Schlussstück, ich will es jetzt nicht verheddern. Verstehen ihr? Jetzt einfach noch zum Abschluss. Alles habe ich allein gemacht und jetzt zum Abschluss brauche ich Hilfe, weil die Chefs drin bleiben und es soll ruhig abgehen. Verstehen ihr? Heute ist übrigens Donnerstag, es ist Maria Empfängnis, da ist ein grosser Feiertag da in Wallis. Und darum bin ich nicht in der Schule, gestern in der Schule gewesen. Aber ich kann mal sagen, wenn es schon Maria Empfängnis ist. Ich weiss nicht, die meisten von euch wissen es wirklich gar nicht, nur wenige wissen es. Ich habe eine Ausbildung in Quantum Liberation. Und ich durfte bei der Tamara Messenger lernen. Also wirklich, gehen Sie googlen, Tamara Messenger, Quantum Liberation. Also wenn ihr es lernen wollt, gehen Sie zu Tamara. Ja, das ist ein Tool, das ich alltag brauche, um mich mit mir im Universum zu setzen. Gestern Abend aber, weil der Tool kann man ja auch mit anderen Leuten zusammen brauchen, habe ich dürfen vom Universum und von der Helen, von der Claudia, ihrer Mutter, dürfen vieles empfangen via Quantum Liberation. Und es ist ein befreiendes Gefühl gewesen. Wow, so ein schönes Erlebnis habe ich gestern gehabt beim Vollmond und Tag von der Maria Empfängnis. Und ich empfange so viel Positives immer da wieder oben. Und das Negative. Und ich habe alles im Griff. Und es ist so schön. Ha! Danke vielmals, Universum, für die Erlebnis, die ich gestern machen durfte mit Quantum Liberation. Und danke, Helen, für das Vertrauen, dass ich rein durfte. Heftig gewesen. Heftig. Fluff, fluff, and make everything out of fluff. Fluff, fluff, fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Fluff, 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 fluff. For everyone has fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Fluff, fluffity fluff. Und wenn es noch nicht genug geblendet hat, Fluff, fluffity fluff. Dann jetzt definitiv. Definitiv. Wir sitzen da, gell, Helen, in der Sonne. Ja, ist schön da, ist wunderschön da. Oh, ja, und herrlich scheint die Sonne. Heute ist ja der 8. Dezember, haben wir festgestellt. Und das haben wir müssen festhalten, weil es einfach so schön ist. Und wir wollen Danke sagen, dass es uns so gut geht. Und was machen die so? Hey, ich hoffe jetzt gerade, wenn du am Zuschauen bist. Helen, was macht man, wenn man am Zuschauen ist? Man tut Liken und abonnieren, kommentieren kommentieren. Und ganz neu, wir es auch teilen. Tut doch das Video teilen, ja. Weil es gibt sicher noch jemand anderes, der das Video noch nicht gesehen hat, oder? Ja. Und genau auch Und spannend es findet. geht immer weiter, es breitet sich immer weiter aus. Genau, und dann haben mehrere Leute Sonne im Gesicht, genau wie wir jetzt. Warte schnell, ich gebe euch ein bisschen Sonne ins Gesicht und dann geht es weiter im Text. Fluff, fluffity fluff. Fluff, fluffity fluff. Übrigens, heute am 8. Februar ist überall online zum Streamen ein neues Lied vom Captain Feistis McBoyle rausgekommen, namens Seaweed. Und der Seaweed Song, hey, der resoniert ganz fest bei mir und das möchte ich euch jetzt einfach mitteilen. Und ja, hört zu. Ha! Der ist so gut! Und in der Zeit, wo der Captain Feistis McBoyle von Neuseeland sein Seaweed Song läuft, schauen wir ein bisschen den Odin zu beim Essen. Ein guter beim Seaweed Essen. Little song called the Seaweed Song. It's a reggae song, this one. I haven't seen Uncle Bob for a while. I reckon he's run out of puff. Who knows? Anyway, here we go. Oh, I like seaweed, that much is true. But how much seaweed is too much for you? Everybody's different, no one's ever the same. But when you're on a seaweed, mate, well, everything's a game. You fill up your boots, you fill up your socks. Stay off the seaweed if your life's on the rocks. 'Cause everybody's different, no one's ever the same. But if it makes you happy, then you do it again. Oh, you fill up your boots, you fill Boah, ich sage euch, der stinkt schon richtig fest. Priska, du hast im Facebook hast geschrieben, von wegen rausnehmen wieder und so. Ich mache jetzt eine Technik, die ich so geschaut habe. Danke übrigens für den Input, sehr gerne angenommen. Ich mache jetzt eben eine Technik, wo ich das eben ein paar Monate stehen lasse, bewusst, damit der Inhalt vergammelt, wenn es sich zersetzt im Wasser. Und dann wird es richtig, richtig potent und überstark und überstark und überstark. Und Muss ich es dann nachher noch wirklich so Hundertstel oder Fünfzigstel verdünnen. Ja, und darum, es ist ja wirklich voll gewesen und jetzt sind es ziemlich viel weniger. Und ja, das ist die Technik. Darum lasse ich alles drin und möglichst lang und wirklich bis im Frühling, bis da nichts mehr drin ist. Und dann habe ich den brutal Killer-Zeug und also nicht Killer, sondern lebensgebend. Lebendgebend! Wie es, ja. Of your socks. Stay off the seaweed if your life's on the rocks. 'Cause everybody's different, no one's ever the same. But if it makes you happy, then you do it again. You do it again. You do it again. You do, I do, I do, I do, I do, I. Oh, you do it again. You do it again. You do, I do, I do, I do, I do, I. You do it again. I tell you what, seaweed is blooming amazing. They use it in shampoo, skincare creams, makeup products, cleaners, shower gels, yogurt, ice cream, toothpaste, chocolate milk, cottage cheese, packed ham, dog food, whipped cream, milk substitutes, garden fertilisers, and even supplements. And you wouldn't believe it. You know what? It Du, can Helen, even be used as Was a hat dir am meisten biofuel. Gefallen jetzt heute, Goodness also me. Gestern und heute in Triest oben? Das ist schwer zu sagen, mir hat alles gefallen. Ja komm jetzt, irgendetwas ist rausgestochen. Was freust du dich aufs nächste Mal gesehen? Alle eure Tiere, euer Hütli, eure gute Energie zu spüren, euer Land zu sehen, die Fortschritte, die ihr gemacht habt. Und selbstverständlich euch zu sehen. Danke für dein Besuchli, gell? Ja, Hey. Ja, und danke für, dass ich zu euch kommen und bei euch übernachten und es war super gewesen. Sehr gerne, immer wieder. Oder Claudia? Tipptopp. Du sagst so nichts. Ja, du redest ja die ganze Zeit. Ja. Jetzt ist gut. Liebe Lea, ganz einen lieben Gruß von der Helen. Ich bin die Mami von der Claudia. Und ich bin heute zum ersten Mal den ganzen Steilweg hochgelaufen und am anderen Tag wieder runtergelaufen, um Claudia und den Colin zu besuchen. Und zum schauen, was daheim sind. Und es ist total gut da. Und ja, hi. Hey, Lea, Lea, so, du hast es gewünscht. Das Universum hat es geschickt. Wir sind dankbar, dass du dir gewünscht hast, mehr Leute im Video zu sehen. Ja, Leo, extra für dich ist Helen vorbeigekommen. Hey, tschüss! Ich weiss nicht, ob es überkommt aufs Video, aber es ist so eine gute Stimmung immer am Abend. Die 3D-Berge, die kommen sicher nicht zur Geltung im Video. Aber lasst es euch sagen, es ist so schön. Ja, was machen wir jetzt eigentlich? Geissen heimbringen. Geissen heimbringen. Und schau dort oben, die Schafe. Gute Nacht, Schaf! Die haben heute riesige Fläche bekommen neu. Ja, und sie zwei haben gut gegessen. Und ja, wir machen unser neues Abendritual. Wir bringen alle heim. Jetzt die beiden Geissen. Und dann, wer kommt noch dran? Wer muss noch heim? Katze und Hund und wir. Ja, und die Hühner. Oh ja. Die Hühner hast du fast vergessen. Nein, die vergessen wir natürlich nicht. Happy, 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 happy birthday! Ich habe euch ja gesagt, dass Sophia 13 wird morgen, weil heute ist Freitag. Ja, und das gibt noch einen Teil von ihrem Geburtstagsparty. Ja, das Holzbrett, Geburtstagsparty, Geburtstagsgeschenk und ja, Teil von der Party. Also das Holzbrett und ein paar Äste. Das gibt ein Geburtstagsgeschenk für Sophia. Ha! Sind ihr gespannt? The trees and the bees and the birds say. The trees and the bees and the birds say. We're so happy that you're on the earth, yay! We're so happy that you're on the earth, yay! Happy, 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 happy birthday! Fena und ich sind gerade auf dem Retourweg von Brigerbad. Da unten. Ah, warte, ja, warte, die Richtung. Genau. Und dort haben wir etwas abgeholt. Und was das ist und für was dass wir das brauchen, das sehen wir dann. Wir sind gespannt. Wieder mal in Zürich HB. Lang ist es her. Also fühlt sich ewig an. Eben, es ist ja Sophie ihre Geburtstagswoche. Darum bin ich in Zürich, ich gehe Sophie abholen, weil am Geburtstagswochenende musst du doch sicher nicht allein ins Wallis fahren. Happy, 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 happy birthday. You got it going on for what it's worth. Hey, grown another flower in your bouquet. Happy, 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 happy birthday. Happy, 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 happy birthday. Happy, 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 Es happy. ist bis jetzt das beste Geburtstagsgeschenk, dass es schneit. Ja. Gell? Hast du gesagt, schon lange hat es nicht mehr geschneit an deinem Geburtstag. Happy, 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 happy birthday. You got it going on for what it's worth. Hey, grown another flower in your bouquet. Happy, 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 happy birthday. Happy, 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 happy birthday. Another year you've really come a long way. Everyone together now we all say happy, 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 happy So, birthday. Jetzt sind wir gerade am Brig, am Weihnachtsmarkt und Sophie ihre Geburtstagsspiele heisst Out of Mind. Ja, ich würde sagen, wir lassen uns überraschen. Wir haben alle drei keine Ahnung, was es ist. Aber Out of Mind gehen wir jetzt spielen, oder? Achtung, fertig, los. Du, aber der mit dem Zimmerschlüssel, der check ich jetzt noch nicht. Und du? Gell? Ja, auch nicht. Nein. Zimmerschlüssel. Also, Irgendwie haben wir es geschafft, aber nein, keine nein, Ahnung, wie das Zimmerschlüssel haben wir eben nicht geschafft. Haben Aha, wir nicht richtig. okay. Das ist das Einzige. Also Zimmerschlüssel haben wir gar keinen Punkt geholt. Geht. Nix. Ah. Nix. Seht ihr, wie es so viel anschießt? Gar nicht. Boah, es ist kalt. Es ist Sonntagmorgen, ganz früh gesehen. Es wird erst langsam hell. Sophia und Claudia gehen mit der Fena in die Hundeschule, weil Fena wird ein Koppelgebrauchshund und heute ist die erste Unterrichtsstunde. Das seht ihr dann nächste Woche im Video. Jetzt geht es immer so die letzten Details zum Zusammensuchen, Sophia und ich. Dort ist die Tasche. Dort, wo hängen die Taschen nicht? Und Weißt du, wegen kalt und Türen offen lassen und so, Colin. Ja, ich Türen offen lassen. Ja, eben, seht ihr, ich funktioniere noch nicht so richtig am Morgen früh. Lass die Türen offen, es ist kalt, aber ja. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich wünsche euch eine gute Woche. Ich wünsche Sophia und Claudia eine gute Woche. Ich wünsche euch allen eine gute Woche. Hey, Leute, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Woche. Tschüss, ciao, wieder schauen und bleibt gesund, bleibt frei und vor allem bleibt fröhlich, gell? Ja. Fluff, fluffity fluff. Fluff, fluffity fluff.